Assalamualaikum, ambo Mak Bangke salalu bargabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Stasiun Tanjuang Palu, abihnyo di APA 10 dunsanak, daerah Kabupaten Junjung, dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur hati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangke. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangke sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Mantap, Mak. Mantap, Mak Bangke. Masker. Eh, ambiak masker aja tadi, Cak. Di muka tu. Kunci dah, kunci dah. Jadi, anduh tangan angah manunggu kajaran. Aya, mudah-mudahan ado kajaran salanjuiknyo, sanak. Mati lah. Manyuruah mati urang tu lah bisa masuk video. Apo tu? Video urang. Yo, sanak, kini kami sadang manunggu kajaran pagi tu, sanak. Mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur tu sanak yang sadang manonton adegan Mak Bangke. Imbauan edukasi tu paling rancak. Eh, kamanakan yang manggaleh yo? Ah, ko mamak kito mintak aia ko. Bawa aia tu kamari yo. Dalam itu, ah. Dalam itu. Beda. Patang dek ancak biso lo. Ah, ko lah generasi kito, yaitu kamanakan kito. Sacaro, dengan caro rajin mancari pitih dengan bajualan di lokasi baburu, sanak. Ah, ko wanita randah hati namonyo tu mah. Ayo seperti itu di sanak, kamanakan. Kalau mambantu kaduo urang tuo, yo seperti itu. Sebenarnya apa yang bisa kita nikmati dan kita hadapi di Porbi ini, semua bisa menikmati hobi, kemudian dampak sosialnya ada. Kita lihat pedagang bisa mencari nafkah untuk bisa bersama-sama dengan membaur dengan anggota Porbi ini. Dan semua kita di Porbi ini menjadi satu untuk menggapai satu tujuan. Terima kasih. Ah, itulah kata-kata yang indah dari Ketua Porbi Sumbar tu, sanak, yo. Sambia manunggu kajaran pagi tu, sanak. Mudah-mudahan ado kajaran ko bisa menghibur tu, sanak. Sadang manonton adegan Mak Bangke. Sambia manunggu kajaran pagi, ari ujan pulo. Mudah-mudahan taduah ujan, kajaran rancak beko, sanak. Yo, sanak, nampaknyo sudah ado mulai kajaran pagi, sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangke. Buka, kawan. Buka lah. Buka lah. Rancak karuak den naiak ateh nak. Ni mirik itu tu. Mirik di karuak den ateh. Den kandang lagi ya. Bobo! Ai, Bo! Ya. Bobo! Ai, Bo! Bo! Ko lah labiah sajam ah, Bobo. Pulang lah lai. Ah, tu nyo pulang tu. Bobo pulang. Bo, Bo, Bo. Oi, oi. Oi, oi, oi. Bo, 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 Bo. Bo. Ai. Hei, hei. Bo. Awihnyo tu mah, nyo cari aia dulu. Ah, kami pindah ke lokasi selanjutnya, sanak, ya. Mudah-mudahan, yo, sadang bausaho, sanak. Mudah-mudahan ado kajaran. Dapek mahibur ati dunsanak sadang nonton adegan Mak Bangke. Jadi pasan tu. Turbo rusak tu. Ku, ku, ku. Bo, Bo. Oi. Bo. Oi. Sing. Bo. Oi, Bo. Oi.